Gyferbyn ar ffermdy, mae Caeau Longud. Enw sydd yn golygu llwybr rhwng tiroedd sy'n rhannu mynediad, ac yn tarddu o gyfnod am gair tiroedd yn y 4edd ganrif ar 15. Un sy'n gwybod tipyn am y Longud a'r ardal yw'r hanesydd lleol Edmund Rees. Edmund, mae'r lôn fach yma'n ddiarffordd iawn heddi, ond nid felly mae wedi bod eriod. Yn y canol oesoedd a'r oesoedd cynt, o'n rwydwaith o ffyrdd pwysig iawn o rhedeg trwy'r ardal. O dan ni'n fan hyn, mae gennym ni'r brif ffordd o gair trwy Rhuthun, cerrig y Dridion, drosodd trwy Dolgynwal i Llun ac Efionydd, ffordd bwysig iawn i Bererynion. Mae'n gwneud i ffordd i Enlli, lle mae 20,000 o saint wedi claddu yn ôl traddodiad. I ni gweld heddi lan fan hyn, i ni yn nanner gwynt yn dyn ni. Pam fydd yr Pererinion yma yn teithio ar dir mor uchel yn ytrach na teithio ar hyd yr dolydd mwy isel? Dwi'n meddwl bod batrwm trwy Gymru bod y ffyrdd mwyaf hynafol yn deddol o ganlyn tiroedd uchel. Pam o'n i am bod mwy anodd mynd trwy dyffronnell, oedd y coedwigoedd yn dewach, mwy o gorsydd, ac wrth gwrs, os da chi ar y tir uchel, mae'n chi dipyn bach werth siawns o beth o'ch blaen chi, ac ond bod e'n ladron rwy'n isio ymosod. A mae lle ni'n sefyll fan hyn nawr, mae hon hefyd yn hen lôn. Yndi, mae hon yn hen lôn yn cysylltu'r y brif ffordd o gair i Pen Llyn, a mae'n gwasanaethu ffermydd yn yr ardal yma. Mae gennych chi ta, mae'n siŵr, fyny tant a 2 ganrif yn ôl, ta hanner dwsin o ffermydd yn fan hyn. Oedd Pererindod i Enlli yn docyn i'r nefoedd. Ond nid jobyn bach prenawdydd mercher oedd y wac yma i Baradwys. Oedd hon yn siwrne ar raddfa epig. A pheryglon niferus ar hyd y ffordd, lladron, y tywi, oedd hyn cyn dyddiau Gore-Tex. Felly oedd yn bwysig i'r Pererinion yma i wybod bod y lefydd ar y ffordd oedd yn cynnig rhyw fath o lwches.